Kümtsü lo inavi, Amhakhi 21, Muchulani tsala, 2024, ishi aghi kha süsa kithe akhoto khami pini. Amhakhi 20, anighini tsala lo Reuters süsa kithe no pikeu no, aghi kha lo Muslim mi aghakhu kututa lono Hajj pilgrim kupughu ghenguno, pano Muslim lhou Saudi Arabia ghakhu Mecca phughi lo mla nheno ukeqo dolo atsala kulu ghenguno aküxü kahave keqo ye akikihi lo 645 shivai ipi. Eno timi 645 thive keqo dolo timi 68 no India ghakhu Muslim mi qo ke ipi. Ikemu Agence France-Presse süsa kithe no pikeu no, aghizani tsala lo Muslim mi Saudi Arabia ghakhu Mecca phughi lo atsala kulu ghenguno aküxü kahave keqo ye akikihi lo 550 ipi. Itaghi ashighini tsala ngo anighini tsala dolo ghi timi khami atsala kulu ghenguno aküxü kahavai ipi. Asa kithe no pikeu no Mecca phughi tipau lo temperature no 51.8 degree Celsius kutolo ikuve keu ghenguno timi kutomo aküxü kahavai ipi. Timi thive keqo dolo timi 60 no Jordan ghakhu mi qo ipi. Timi thive keqo dolo timi 323 no Egypt ghakhu mi qo ipi. 2023 mpe lo ghi, aghi kha lo Muslim mi kutomo no Saudi Arabia ghakhu Mecca phughi Hajj ipi keu a tipau lo panongu lhou mla nheno ukeqo dolo ghi, Muslim mi 240 atsala kulu ghenguno aküxü kahavai ipi. Saudi Arabia yepeka no pikeu no, 2024 mpe hipau lo, aghi kha lo aghakhu kututa lono Saudi Arabia ghakhu Mecca phughi Hajj ipi keu a hipau lo, alhou mla nheno ighi keqo ye akikihi lo lakh 18 shou shiani ipi. Eno timi lakh 18 dolo timi lakh 16 no kütaumi ghakhu mi qo ipi. Eno lakh 1 no Saudi Arabia ghakhu mi qo ipi. Amhakhi 19 ashighini tsala lo American Broadcasting süsa kithe no pikeu no, Amhakhi 19 ashighini tsala lono Myanmar ghakhu mi kutomo no, pano Myanmar ghakhu sakipheliu lakhi Daw Aung San Suu Kyi punu tsala ikhilue ipi. Liye ampe 79 shivai ipi. Liu punu tsala birthday ikhilu keqo no Rose khamnu kutomo peitha no liu birthday ikhilue ipi. Myanmar ghakhu mi liu birthday ikhilu keqo ye Daw Aung San Suu Kyi NLD, National League for Democracy Party mqo kime che keqo ke ipi. Daw Aung San Suu Kyi ye Myanmar ghakhu lo angka lono aye pe akeu Myanmar junta yepeka no ado kusho akughu kilo kha thave keu ye pa shiaji ighono alomo vekeu ghenguno house arrest lino kilo kha thave nipi kha thave kemu Myanmar junta yepeka mi qo no khilo li kha thave kilo phuju mlavai ipi. Li punu tsala ye Myanmar ghakhu mi qo likhi kumo pu India ghakhu Delhi laghi timi khamna ikhilue ipi. Myanmar ghakhu liu birthday ikhilu keqo dolo timi 22 ye Myanmar junta yepeka ghushimi qo no angka lono kughalvai ipi. 2020 mpe lo Myanmar ghakhu general election lo Daw Aung San Suu Kyi wu NLD, National League for Democracy Party mqo no tokulu shive kemu Myanmar junta yepeka no li pelo ayekipe shipe mono panongu no akughu kilo li kha thave ipi. Amhakhi 20 anighini tsala lo Reuters süsa kithe no pikeu no, United States ghakhu New Mexico State apeu ashighini tsala lo aghasa lo ami ipeghi keu no timi kini pitikhi pithivai ipi. Timi kini thive keu kuma dolo timi lakhi kumo ye yeghi kulu pitive keu alo pa saghi likhi phuluwe ipi. Eno timi tipau ye khu kelo mchimlavai ipi. Eno timi thive keu lakhi ye apu ampe 60 shakeu lakhi ipi. Pa ye Patrick Pearson ipi. Aghasa lo ami ipeghi keu tipau no Ruidoso Village phu lo aki 1400 shou pitivatsai ipi. Ruidoso Village phu lo kughuno chekeu timi 800 shou no panongu ki alu khive no panongu kuxu süsho pen keu ghenguno aa kütau lo po khavai ipi. Amhakhi 20 anighini tsala lo Reuters süsa kithe no pikeu no, China ghakhu capital Beijing phughi yepeka no Taiwan ghakhu yeghi, pano ghakhu yeghi lakhi shipeni no ighono kaptsa cheni ipi. Tighenguno China ghakhu no Taiwan ghakhu yeghi ye, pano China ghakhu yeghi lakhi shipeni no Taiwan ghakhu yepeka khunju cheni eno ado do laghi agushi nanu peitha no warning ghi tsücheni ipi. Ikemu Amhakhi 19 ashighini tsololo Taiwan ghakhu capital Taipei phughi press conference lo kughou Taiwan ghakhu President Lai Ching-te no timi kümtsü gizü lo puthugho no pikeu no China ghakhu no kutoi kutoi New Taiwan ghakhu shou warning bevetsü namu New Taiwan ghakhu ye khilemu China ghakhu gizü lo surrender shivemo nani ipi. Amhakhi 20 ashighini tsololo Press Trust of India sütsa kithe no pikeu no United States ghakhu lo yoga kime chekemi timi kutomo no India Deputy Ambassador to the United States shiakeu Sripriya Ranganathan sasü amhakhi 19 anighini tsololo no International Yoga Day tsala ikilue ipi. Panongu no aküpüghü tipau ye akighini ngo Indian classical dance sheno ikhilue ipi. Ikemu akighini tipau ye Hindu chini gholo no keu eno Christian chini gholo no peitha kelo pitsümo. Amhakhi 20 anighini tsololo BBC News sütsa kithe no pikeu no United States ghakhu Louisiana State lo Governor shiakeu Jeff Landry no amhakhi 19 ashighini tsololo khathave no shuphekeu no New Louisiana State hipau lo akiphiki kümtsü classroom lo Ten Commandments ayeza 10 hipau damasai eno papemasai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no United States ghakhu state kümtsü lo Ten Commandment yeza akiphiki qo lo peitha thukeu ye Louisiana State no atughu shaphe ipi. Ten Commandment yeza hipau ye Bible lo ipekulu akiye 20 ajo 3 lono 17 lo ithulu ani ipi. Eno ayeza 10 hipaqo ye Israel mi kümtsü ngo timi kümtsü ghenguno Alhou no Sinai naghto lo Moses tsükeu ke ipi. Itaghi Louisiana State Governor shiakeu Jeff Landry no pikeu no Ten Commandment yeza 10 tipaqo ye classroom kümtsü lo kije shi hemasai ipi. Amhakhi 20 anighini tsololo NDTV World News sütsa kithe no pikeu no Palestine Hamas terrorist ghalomi qo ngo Israel ghakhu no Gaza Strip yeghi lo aghushi akeu hipau lo Israeli Defense Forces ghushimi qo no pano Israel ghakhu Prime Minister Benjamin Netanyahu vilo pikeu no New Israel ghakhu no aghushi akeu hipau lo Palestine terrorist ghalomi kümtsü pithi khaveni pi aküpüghü shiakeu hipau ye khilemu shilunikeu küpüghü kumoi pikemu Israel ghakhu Prime Minister no pano Israeli Defense Forces ghushimi qo khochile keu no Palestine terrorist ghalomi kümtsü pithi khalvenani ipi. Amhakhi 20 anighini tsololo tribal media sütsa kithe no pikeu no Meitei mi media kümlami kutomo no propaganda kutomo kichiliu sütsa kithe kutomo akhalau külhave cheni ipi. Meitei media reporters kutomo no pano Meitei miqo ngo Kuki Zo miqo dolo aghushi keu likhi kumo pu panongu no NSCN-IM qo ngo Kuki Zo miqo dolo ghi aghushi ipeghi pen keu ghenguno ighono pu kaptsa cheni ipi. Panongu no kichiliu sütsa külhave keu no NSCN-IM qo ngo Kuki National Army Burma, KNAB mqo no India ghakhu ghuthu ngo Myanmar ghakhu ghuthu lo alka kivekile keu lo NSCN-IM Captain lakhi akühü kaha veno tileno NSCN-IM timi tsügho ghi akühü kaha vai pive ipi. Kughou Meitei media miqo no kichiliu sütsa akhala külhave keu tipau NSCN-IM qo no chilve keno panongu no pikeu no media lo külhave keu asa tipau ye kichiliu sütsa akimki tsa ke ipi. Panongu no pikeu no tileno akühü kaha vekeu ye New NSCN-IM sakipheu RS Vincent likhi ke ipi. Kütami ye akühü kaha vekeu khumu kahai ipi. Asa kithe no pikeu no Myanmar ghakhu lo aghalami mqo khami ngo NSCN-IM qo no ado dolo alka kivekile chekeu kümtsü hipau lo media reports khami no achipiu kumo lono aghalami NSCN-IM mqo sasü alka kivekile akeu ye KNAB, Kuki National Army Burma qo ke pi akimki tsa picheni ipi. Amhakhi 18 aghizani putho tsalo ai 10 tükha kehelo Jiribam yeghi lo National Highway laghi lo Kuki Zo miqo phu Phaitol Village ipi keu phu lo police check post lakhi ye timi amqo lakhi no pitiva tsai ipi. Kughou asa tipau Central Force Assam Rifle ghushimi qo no chilve keno police post tipau ye khunoqo no pitive kelo phujunia no ukelo aa tipau lo ngo aghi keu Manipur Police Commando ghushimi qo no Assam Rifle ghushimi tipaqo lakhave ipi. Eno panongu pelo phuju pemo vai ipi. Ado khami thiu Manipur Police Commando ipi keu aghushimi tipaqo no Kuki Zo miqo phu Phaitol Village tipau lo alka kutomo vesüvetsei ipi. Tileno aphu tipau lo ngo aghi keu Kuki Zo volunteers qo ghi Manipur Police Commando tipaqo sasü alka kive kileve ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no Manipur Police Commando wushimi tipaqo no Kuki Zomi qo phu Phaitol village tipau lo bomb khami vesüvetsei ipi. Ikemu tilena timi thivekeu izavekeu ye khumu kahai ipi. Amhakhi 20 anighini tsalo lo The Print süsa kithe no pikeu no Russia ghakhu President Vladimir Putin no amhakhi 18 aghizani tsalo ngo amhakhi 19 ashighini tsalo lo North Korea ghakhu capital Pyongyang phughi lo paksau North Korea ghakhu President Kim Jong Un khujukeu lo North Korea ghakhu President Kim Jong Un no atsü meikeu kini patsei ipi. Eno atsü tikuma ye Pungsen ipi keqo ke ipi. Pano Russia ghakhu President tsükeu atsü tikuma ye State Control Korean Central Television lo ghi anighini tsalo lo ghi timi kutomo no ithuluvai ipi. Amhakhi 20 anighini tsalo lo Agence France-Presse süsa kithe no pikeu no Ukraine ghakhu President Advisor shichekeu Mykhailo Podolyak no pikeu no Russia ghakhu no New Ukraine ghakhu sasü aghushi akeu hipau lo North Korea ghakhu no aghushi nanu lo Russia ghakhu kuphu chekeu ghenguno New Ukraine civil mi timi kutomo akühü kahavai ipi. Itaghi United States ghakhu yepeka no North Korea ghakhu ighono akipimi tsei ipi. Ishi süsa kithe hipau do nongu kümtsü shikimthi.